Oh, d'un hommage à ma douce France que j'aime. Douce France que j'aime. C'est avec une joie à peine dissimulée que je te dédie ce poème, qui t'aidera à sa façon pour t'assortir de cet odieux système. Et par le biais de Marianne, ton emblème, en signe de mon amour pour toi, ma reine, je te remets un magnifique diadème. Très chère France, qui a bercé mon enfance, qui m'a tendrement accompagné durant mon adolescence, tu es par excellence le pays de l'esthétisme et de l'élégance. Et en matière de gastronomie ou d'art culinaire, je pense, tu es vraiment une référence. À l'origine, tu incarnes le pays de la vraie littérature. Grâce aux très bons écrivains remarqués, bien sûr, par le prodigieux talent d'écriture, je suis toujours aussi admiratif de tes somptueux paysages, qui demeurent l'apanage de tes si charmants villages, qui jalonnent pléthore de plaines, si présentes entre autres dans la région aquitaine, trop belle dans les Ardennes, et si jolie en Lorraine. Je me retrouve subitement sur un bateau mouche sur la Seine, croisant furtivement sur le quai, et c'est une aubaine, le regard d'une ravissante Parisienne. Je pourrais sans me lasser faire l'éloge de tes merveilleuses plages, où je peux me promener longuement le long du rivage, et tranquillement ramasser de très beaux coquillages. Puis doucement de la mer je m'éloigne, pas trop loin de la Bretagne, pour découvrir vers l'intérieur tes belles montagnes, lieu de villégiature où mes amis me rejoignent. De plus, en observant tes étangs si reposants, tel long fleuve où de nombreux animaux s'abreuvent, et tes immenses forêts sont tout autant d'un grand intérêt. Douce France, tu es initialement par essence pour beaucoup de peuples une référence, et qui symbolise en ce sens la patrie des droits de l'homme, belle région autonome, occupant à ce titre la première place du podium. Dans ce contexte, tu es le pays si béni, qui fait vivre sur son sol, qui représente une véritable métropole, des hommes généreux et courageux, débrouillards, mais ce n'est pas un hasard, très sentimentaux, qui demeurent néanmoins très conviviaux, et ce n'est jamais de trop. Tes élites qui depuis longtemps te discréditent, ont commis de nombreuses exactions en ton nom, alors que ton peuple est très très bon, et au fur et à mesure te rendant presque coupable d'être fier de ta propre culture. À cet effet, je demande une intervention divine, pour éviter qu'il ne nous piétine. Je réclame de la source un beau geste, qu'il nous inonde de sa pluie céleste, imprégné de nos intentions très louables du reste, afin d'empêcher leur action funeste, et nous serons divinement débarrassés de ces gens qui nous détestent. Fais entendre ton tonnerre, Seigneur, et que le mal soit terrassé par la peur de ta fureur. Toi qui viens rendre justice en cet instant présent à tous les petits innocents, nous, citoyens de France, décidons de clore un chapitre en utilisant notre libre arbitre, et en vertu des lois cosmiques, demandons aux forces humaines logistiques de faire disparaître le mal à la racine, sous la protection de la source divine. Te voilà, France, hors de la pénombre, et enfin débarrassée de l'ombre. Tu es maintenant aussi brillante qu'un soleil, si lumineuse de très loin tu nous émerveilles. Tu reprends pour toujours ta place de phare pour les nations, et c'est cela ta véritable mission.